Giadíomh háirde Gaeilge gamer an seo, agus inniu tá mé ag deanú léirmheas Fortnite The Simpsons, agus sílam gur mise duine maiid chun an léirmheas seo a dheanú, mar ní imríonn Fortnite go minic ach is even lom The Simpsons, agus mar sin tá mé abalta an héist a chur an bhfuil an cluiche seo níos fearr i Springfield ná mar a bhí sé riamh, agus an freagar atá agam na níl le foirne. Ach sin ráite, má bhíonn tú gafa leis an sreith telefíse mar atá mise, is fiú go mór é cúpla uair a chaithú leis an cluiche seo. An rud is fearr lom ná an léirscail Springfield atá ann mar tá aithin rud ann mar is ceart, mar Nuclear Power Plant, 742 Evergreen Terrace, Moe's, the Quickie Mart, aithin rud mar sin, agus mar sin chaith mé cúpla uair ag deanú mac dra hain thart fan ceantar agus mé ag éirí aithin imreoir eile a hacinnt. Agus bhain mé sult mór as an páirt sin mar tá céadta tagairtí boga don sreith telefíse ann, dá pársa éigean nó agran éigean, mar shampla tá gúthain le feiceáil fud na háite, agus tá tú abalta bart le clisteal ag magadh faoi mó mar a dhéanann sé go minic ar an gúthain. BO problem. BO problem. Come on, guys. Do I have a BO problem here? Oh, you isn't it? Rud amháin eile ar bhain sé scairt gaire asam ná nach bhfuil duff bír le feiceáil sa cluiche seo, agus tá slurp ann ina áit, mar físclaithe do dhégóirí atá ann agus Merica atá ann, agus mar sin tá tú abalta nothas a ní duine a mharú le assault rifle ach beor, caithfidh tú fanna cúpla bliain eile a bhic. Mar a thimre mar sin, mhailfhíonn tróna amháin a chaithú leis an cluiche seo mar tá an léirscail Springfield mar atá sé go chinnta, agus tá cúpla uair le chaithú go maith ag deanú toras thart fan chathair mar atá sé, ach seacha sin níl sé níos fearr nó níos lú ná Fortnite mar a bhí sé riamh agus níl sé sin go chinnta darlam. Agus sin é don léirmheas seo go raibh míle maithfeog i bheas a bheith gar go háirde, amór, slán.